Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗршыв хыснинчен 5 миллион тенкӗ. Ӑна агропромышленноҫ комплексӗн чи кирлӗ тытӑмӗсене аталанма тата уйрӑм хуҫалӑхсене пулӑшма яраҫҫӗ. 42 градус сивӗ, укҫа ҫуккипе ӗне сутни тем те курнӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсене тыл ӗҫченӗ паян та асра тытать. Шупашкарта пӗтӗм тӗнчери 15-мӗш кинофестивале пӗтӗмлетрӗҫ. Марат Никитин «Соучастник» фильмпа чи лайӑх режиссура ята тивӗҫрӗ. Агропромышленноҫ комплексӗн чи кирлӗ тытӑмӗсене аталанма тата уйрӑм хуҫалӑхсене тӗрев пама федераци хыснинчен республикӑна 5 миллион тенкӗ килмелле. Нухратпа ятарлӑ налук йӗркипе ӗҫлекенсем те усӑ кураяҫҫӗ. Укҫана пахча ҫимӗҫ, ҫӗрулми туса илме, выльӑх-чӗрлӗх усрама, янӑ тӑкаксене саплаштараҫҫӗ. Ку тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре районсене муниципаллӑ округсене куҫараҫҫӗ. Ҫакна шута илсе тӑрӑхсен ҫӗнӗ тӗп план пулмалла. Хутсене хатӗрлеме пуҫланӑ. Икӗ район, Красноармейски тата Ҫӗмӗрле муниципаллӑ округ пулса тӑнӑ. Тӗп план тума асӑннӑ тӑрӑхсем контракт ҫырнӑ. Ытти район ку ӗҫе ҫывӑх вӑхӑтра пурнӑҫлӗ. Раҫҫей шайӗнче федераци хыснинчен укҫа илекенсене тӗрӗслеме чарнӑ. Тӗрӗслеве 2023-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ирттерме юрамасть. Ку йышӑнӑва Чӑваш Енре те ҫирӗплетрӗҫ. Республика хыснинчен нухрат тивӗҫнӗскерсене те палӑртнӑ вӑхӑтчен чӑрмантармӗҫ. Чӑваш Ен вӗренӳ саккунӗн 14-мӗш статйине улшӑну кӗртрӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн тӳлевсӗр апат ҫиме май пур тата ятарлӑ формӑпа тивӗҫтереҫҫӗ. Унпа республикӑри Кочетов ячӗллӗ чӑваш кадет корпусӗнче вӗренекенсем усӑ кураҫҫӗ. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче пӗлӳ ҫуртӗнче 367 ача ӑс пухнӑ. Унта 5 хут апат ҫитереҫҫӗ. Кашни ҫул республика хыснинчен 16 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрмалла пулӗ. Кӑҫал апат ҫитерме 12 миллион тенкӗ ытла, ятарлӑ форумпа тивӗҫтерме 21 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Паллах, ку укҫа виҫи кашнинче расна пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Бахтияр Велиев. Ҫимӗк ҫывхарать. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫак кунсенче кашниех пурнӑҫран уйрӑлнӑ ҫывӑх ҫыннисене асӑнма чиркӗве, масар ҫине каять. Ҫӑвасем ҫине тӗрӗс-тӗкел ҫитсе килме май пулӗ-ши? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатас тӗллевпе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем паян масарсене ҫитмелли ҫулсене тӗрӗслерӗҫ. Таса Ҫимӗк православире 12 тӗп уявсенчен пӗри шутланать. Шупашкар хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак куна хатӗрленсе масарсене тирпей-илем кӗртнӗ, лармалли вырӑнсем йӗркеленӗ, ҫӳп-ҫап, шыв контейнерӗсем вырнаҫтарнӑ. Уяв умӗн хула службинче тӑрӑшакансем ҫӑва ҫине ҫитмелли ҫулсене йӗркене кӗртеҫҫӗ. Ҫак ӗҫе мӗнле пурнӑҫланине депутатсем вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗҫ. Вӗсене ытларах Чапаев завочӗ ҫывӑхӗнчи ҫул кӑсӑклантарчӗ. Вӑл Шупашкар хулине Явӑш масарӗпе тӳрремӗнех ҫыхӑнтарать. Ҫак ҫула машинӑсем валли ятарласа йӗркелемен. Ҫапах та хула администрацийӗн ертӳҫисем тата ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем халӑха ӑнланса унти ҫулӑм пахалӑхне те ҫулсеренех лайӑхлатаҫҫӗ. Ҫулӗ япӑхах мар, анчах та вӑл уже ҫӗмӗрӗлнӗ, ямсем пур. Пире администраци пуҫлӑхӗн панче ӗҫлекен представитель каларӗ, что ыран ҫанталӑк лайӑх пулать терӗҫ. Эпир те шанатпӑр. И вӗсем вара кунта кӗретер ярса тасатасшӑн, крошка сарасшӑн и тепӗр хуҫа ямсене утранпа тӑвасшӑн. Шупашкар хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗртме уйӑхӗн 11-12-мӗшӗсенче ирхи 5 сехетрен каҫхи 8-ччен вырӑн-вырӑн ҫулсене хупӗҫ. Хула ҫыннисемшӗн чару ҫӗнӗлӗх мар ӗнтӗ. Масарсем ҫине ҫитсе килме палӑртакансем валли халӑха турттаракан транспортсем ӗҫлӗҫ. Вӗсен шутне ӳстернӗ. Маршрутра вӑтам тата пысӑк калӑпӑшлӑ 25 ытла автобус тата 15 пӗчӗк автобус ӗҫлӗ. Рейссем хушшинчи вӑхӑта та чакарӗҫ, кашни 2-3 минутранах халӑх транспорчӗ ҫӳрӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Бахтияр Велеев. Вӑрманта пушар кӑларакансен тӗлӗшпе административлӑ штрафсен виҫине темиҫе хут ӳстернӗ. Кун пирки Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче саккун йышӑннӑ. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче вӑя кӗрӗ. Вӑрман ҫумӗнче типӗ курӑк ҫунтарнӑшӑн тата вӑрманта пушар тунӑшӑн ахаль ҫынсемшӗн штраф 10 хутчен, должноҫри тата юридици сӑпатӗнчи ҫынсемшӗн икӗ хут ытларах ӳсӗ. Сӑмахран, вӑрманти пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркине пӑснӑшӑн ахаль ҫынсен 15 пинрен пуҫласа 30 пин тенкӗ, должноҫри ҫынсен 20 пинрен пуҫласа 40 пин таран, юридици сӑпатӗнчисен 100 пинрен пуҫласа 400 пин тенкӗ таран штраф укҫи кӑларса хума пулӗ. Унсӑр пуҫне ҫапӑ типӗ курӑк ҫунтарнӑшӑн вӑрмансене йышӑнакан ҫӗр лаптӑкӗнче пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркине пӑснӑшӑн ахаль ҫынсен 30 пинрен пуҫласа 40 пин тенкӗ, должноҫри ҫынсем 30 пинрен пуҫласа 50 пин таран, юридици сӑпатӗнчисен 300 пинрен пуҫласа 500 пин тенкӗ таран штраф тӳлемелле пулӗ. Раҫҫей халӑх фрончӗ тӑрӑшнипе пурте Ҫӗнтерӳ валли проект ӗҫлет. Ырӑ пуҫарӑва Луганск тата Донецк халӑх республикисенчи ҫар чаҫӗсене пулӑшас тӗллевпе йӗркеленӗ. Чӑваш Енри халӑх фрончӗ те ҫак ӗҫе ырлать. Победа пӑнчӑ ОНФ пӑнчӑ.ру порталта ҫар чаҫӗсене мӗнле пулӑшмаллине тӗплӗн ҫырса ӑнлантарнӑ. Унта укҫа-тенке ӑҫта тата мӗнле куҫармаллине те кӑтартнӑ. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн кӗрешекен салтаксене мӗн кирлине порталта пӗлме пулать. Халӑх тӗнчери лару-тӑрӑва ӑнланать, салтаксене мӗн вӑй ҫитнӗ таран пулӑшать. Донбасс халӑх ҫар ҫыннисене ытларах каска, бронежилет, раци, ытти электронлӑ техника, коптер, квадрокоптер тетпӗр, ытти техника кирлӗрех. Ҫав укҫа ӗнтӗ ҫав япаласене илме каять. Апат-ҫимӗҫ, тумтирӗ вӑл ытти халӑха, ачасене, ача-пӑчасене. Донбасра пурӑнакан ытти граждансене пулӑшма пултарать. Енчен те ытти пулӑшу япаласемпе, апат-ҫимӗҫ, тумтир каларӑм, ҫав япаласемпе пулӑшас тетӗр пулсан ӑна Шупашкарта вырнаҫнӑ Раҫҫей халӑх фрончӗн офисне Калинина урамӗ 66-мӗш ҫуртре вырнаҫнӑ офиса искилсе пама пултаратӑр. Хӗрлӗ Чутай районӗнче паян Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пулнӑ виҫӗ ҫын пурӑнать. Иртен ҫулсем хаяр ҫапӑҫусем витӗр тухнӑ нумай ветерана пиртен уйӑрса кайрӗҫ. Вӗсен паттӑрлӑхне асра тытакансем мӑшӑрӗсемпе ачисем. Салтак арӑмӗсем районта 46-ӑн, тыл ӗҫченӗсем 165-ӗн пурӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринпе Алина Сусметова курса калаҫрӗ. Хӗрлӗ Чутай салинче пурӑнакан Елена Захарова вулавӑшра яланах кӗтнӗ хӑна. Е хаҫат-журналпа паллашма килет, е ҫитӗнекен ӑрӑва хӑйӗн мӑшӑрӗ Ефим Захаров пирки каласа парать. 1940-мӗш ҫулта ҫара лекнӗ ҫамрӑка вӑрҫӑ пуҫлансан иккӗмӗш эскадронӑн 16-мӗш кавалери полкне куҫараҫҫӗ. Ача садне ҫӳрекенсем Елена Васильевна каласа панинчен унӑн мӑшӑрӗ Беларуҫ ҫӗрӗнчи Мозырь хулине хӑтарнӑ ҫӗре хутшӑннине пӗлеҫҫӗ. 44-мӗш ҫулта ӳпке чирне пула Ефим Феофановича сипленме яраҫҫӗ, унтан киле ӑсатаҫҫӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӗсем пӗрлешеҫҫӗ. Елена Васильевна унпа ҫемье ҫавӑрсан инкек-синкек ҫулӑхма пӑрахнине калать. Терт-нушаллӑ ачалӑхне пӑлханса аса илет вӑл. Синкер самана ашшӗне репресси саламачӗ лекнинчен пуҫланнӑ. Ун чухне нумай юсатса, нумай пин ялтан те 20 ҫын веҫ персе вӗлерсе ҫавсене пӗр винасӑр вӑрӑ туман, ним туман веҫ. Те ҫӗклет тет, Верховный суд тет, расстрел тет. Инкек чӳречерен шаккасан хуйхӑ алӑкран кӗрессе кӗтсех тӑр тенӗ пекех Елена Васильевнӑн тертлӗ кунсем пуҫланаҫҫӗ. Амӑшӗн пӗчченех тӑватӑ ачана ура ҫине тӑратмалла. Ҫитменнине вӑрҫӑ пуҫланать. Мана Нижегас ялӗнче окоп алтнӑ ҫӗре эпир алтма-ха. Ҫӳҫесем касаҫ те уна эпир тултаппӑр та ҫунтараппӑр. Ҫунтармалла пирӗн. А ватӑраххисем вӗсем кӑкӗсене кӑклаҫ. Кинемей ҫав ҫул шартлама сивӗ пулнине аван астӑвать. 42 градус пулсан ун чухне халь ура ӑшӑтса ларатпӑр та ҫӑва тайӑнса кайнӑ ман. Ҫӑва тайӑнса кайнӑ та тӑтӑмӑр та каннӑ хыҫҫӑн канрӗ анчах. Кайран ҫав Нижегассине ҫити хӑр тӑлӑпа ҫитнӗ. Ҫапла мӗн вӑрҫӑ пӗтичченех йывӑр ӗҫсенче тертленнӗ Елена Захарова. Ҫулталӑк алтӑмӑр пуль, мӗн ӗҫлеттерчӗҫ пуль кунта. Кайран вӑрмана тапратрӗҫ. Вӑрмана каймалла. Ҫӗмӗрле кӑмаша вӑрман хӑвармарӑмӑр. Хӗлле октябрӗнче яраҫ вӑрмана. Апрельте килетпӗр. Апрельте килетпӗр, кайран торф патне. Ивановра, Горький облаҫӗнче те пулса. Ӗҫлеме ҫӳренӗсӗр пуҫне куланай тӳленине каласа парать ватӑ. Укҫа ҫуккипе ӗне сутнине хурланса аса илет. Ҫӗр ҫӑмарта кашни вӑрҫӑ чарниччен 8 кило ҫу, аш памалла. Сысна усран-тӑк сысна тери мӗн тӑвалла. А пире ӑшче холостяк 150 тенкӗ. Еще военный налог 150 тенкӗ. Ҫӗнтерӗве куҫҫуль витӗр кӗтсе илнине те манмасть кинемей. Сӗрлешсене пасара кармӑр пулсан чухне пилнӗ пильна ҫитсе те вот ҫуранах утса пильна ҫитсе те халь вӑрҫӑ чарӑннӑ тесе вӑрҫӑ чарӑннӑ тесе каран ҫантах пурте хытса тӑрса та пуртех макӑраппӑр вӗҫ. Паян Елена Васильевна хӗрӗпе, виҫӗ мӑнукӗпе тата вӗсен ҫичӗ ачипе савӑнса пурӑнать. Пирӗн библиотекӑра «Шанчӑк» клуб ӗҫлет, ветерансемпе инвалидсен клубӗ. Ҫавӑнта ҫӳрет вӑл. Ҫавӑн пекех эпир тата фольклор материалӗ пуҫтарнӑ май ун патне кайса тӗрлӗ юрӑ, сӑвӑ ҫырса илтӗмӗр. Чутай юррисене пит нумай пӗлет, юрлама юратать. Елена Васильевна шӑрантаракан юрӑсем ытларах ҫемьери хутшӑнусем пирки, ӗҫе хӑнӑхса ӳсмелли ҫинчен. Ҫулла шӑрӑх, ҫулла шӑтияпӑ, ҫулла шӑрӑх, ҫулла шӑтияпӑ, кахала персен, сулхӑнра выртсан, ҫулла нихҫан та шӑрӑх мар. Кинеми виҫӗ мӑнукне пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Вӗсен ачисене те юррипех ҫулла сулхӑнра лармалла маррине калать. Кам ӗҫлет, ҫав ҫиет тенӗ ҫавнашкал. Вот организм вӑйланать. Вот ял, вот ялта пурӑнатӑр, ӗҫлемелле. Пиртен примеренмелле ватҫынсемрен. Эпир кун ҫаплах пурӑнатпӑр. Пирӗн ҫула ҫитсе иртсе каймалла сирӗнте. Вот эпир ӗҫленӗ ҫампа нумай пурӑнатпӑр вӑн. Предприятие виҫҫӗмӗш пилӗкҫуллӑхра хута яма палӑртнӑ. 532-мӗш объекта 1938 ҫулхи ака уйӑхӗнче ҫӗклеме пуҫланӑ. Ҫулталӑк ытларах иртсен ӑна 320-мӗш завод туса хураҫҫӗ. Пӗрремӗш продукцие предприяти Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫулӗсенче кӑларать. 320-мӗш завод историпе тӗплӗнрех Чапаев ячӗллӗ производство пӗрлешӗвӗн ӗҫченӗсем йӗркеленӗ музейра паллашма пулать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи завод строительствине пысӑк улшӑнусем кӗртет. Юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче хута кайман пулин те предприяти пӗрремӗш бомбӑсем кӑларма пуҫлать. Вӗсене тӳрех фронта ӑсатнӑ. Патшалӑх комиссийӗ завода чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫеҫ йышӑнать. Заводра ӗҫлекенсем кирлӗ, вӗсене вӗрентмелле пулнӑ. Ҫак тӗллевпе ятарлӑ курссем йӗркелеҫҫӗ, шкулсем уҫаҫҫӗ. Правительство тоже понимало, что задача очень важная – обеспечить фронт боеприпасами. Фронта вӑрҫӑ хатӗрӗсемпе тивӗҫтересси тӗп тӗллев пулнине правительство аван ӑнланнӑ. Ҫакна шута илсе 1942 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 31-мӗшӗнче Орел хули ҫывӑхӗнчи стрелоксен 18-мӗш саппас полкӗнчи салтаксене заводри шкула вӗренме куҫарнӑ. Ҫур ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн 52, 17, 18 ҫулхи ҫамрӑксем станок ҫумне тӑраҫҫӗ. Вуникшер сехет ӗҫленӗ. Вырӑн ҫине ҫитсе выртма та вӑй юлман. Станок ҫумӗнчех ҫывӑрнӑ. Ӗҫ йывӑррипе пӗрлех питӗ хӑрушӑ пулнӑ. 1942-мӗш ҫултах заводра пӗрремӗш инкек пулнӑ. 16 ҫын ҫут тӗнчерен уйрӑлать, чылай ӗҫчен суранланать. Помписем сиксе кайса, пиҫсе кайса ачасам, помписем неправильно там пулатчӗ видно та, сиксе катчӗҫ, пиҫсе катчӗҫ унта. Больница илсе катчӗҫ така. Больницӑра кам вилет, кам юсанать, пӗр цех хыпсилет те ҫунать, кам успеть тухать, кам успеть тумасть, пиҫсе кат, ҫунатчӗ. Ҫи-пуҫӗсемпе ҫуннине курса ҫав ури, ура юлса ура туни, весь пичӗ-куҫӗ те ҫунса кайса вилсе вара вӑл. Кун хыҫҫӑн заводӑн пӗрремӗш ертӳҫине Николай Шишова ӗҫрен хӑтараҫҫӗ. Предприятие ертсе пыма Иван Канатова шанаҫҫӗ. В 43 году ввели военное положение на предприятии. 43-мӗш ҫулта предприятинче ҫар йӗркине кӗртеҫҫӗ. Мӗне пӗлтерет-ха ку? Заводра йӗркелӗх фронтри евӗр пулмалла. Кану кунӗсем, отпуск ҫук. Ӗҫе пӑрахса кайма юраман. Ҫапах та архиври документсем 72 ҫын заводран кайнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Вӗсене ҫар таркӑнӗсемпе танлаштарнӑ, судпа айӑпланӑ. Заводра ӗҫлекенсене 700 грамм ҫӑкӑрпа тивӗҫтернӗ. План тултаракансене премипе хавхалантарнӑ. Арҫынсене майка, труссы, носки, хӗрарӑмсене блузка ҫӗлеме парашютран каснӑ пурҫӑна панӑ. Фронта яриччен вӑрҫӑ хатӗрӗсене тӗрӗсленӗ. Бомба сирпӗнсен парашюта тепӗр хут усӑ курма май пулман. Ҫавӑнпа ҫак пурҫӑнпа аван ӗҫлекен хӗрарӑмсене чысланӑ. Начар ӗҫлекенсем вара ҫӑкӑр виҫине сахалтарах илнӗ. Йӗркене пӑсакансем ҫур ҫул шалӑва 25 процент пӗчӗкрех тивӗҫнӗ. Ҫакна шута илсе заводра ӗҫлекенсем йӗркелӗхе пӑсма тӑрӑшман. С проходной завода ушли на фронт более 400 человек. Заводран фронта 400 ҫын кайнӑ, вӗсенчен 88-шӗ вилнӗ. Пирӗн икӗ ӗҫчене Совет Союзӗн Геройӗ ятне панӑ. 1945-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче предприятинче 4000 ҫын ӗҫленӗ. Вӗсенчен 3 пине яхӑн ӗҫчене ӗҫри хастарлӑхшӑн медальпе чысланӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫулӗсенче заводра 31 миллион ытла вӑрҫӑ хатӗрӗ кӑларнӑ. Предприятинче кӑларнӑ кашни бомба, кашни снаряд тӑшмана аркатнӑ, ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ. Эппин, 320-мӗш завод ӗҫченӗсен паттӑрлӑхӗ ӗмӗрех халӑх асӗнче пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери 15-мӗш кинофестивале пӗтӗмлетрӗҫ. Ултӑ кун хушшинче Чӑваш Енре пурӑнакансемпе хӑнасем 40 ытла кинофильм курма, ӑсталӑх лаҫҫисемпе тӗлпулусене хутшӑнма май пулчӗ. Тӳресене чи лайӑх режиссурӑна, ӑста актерсене палӑртма ҫӑмӑл пулман. Сумлӑ наградӑсене камсем илме тивӗҫнине Юлия Адюкова каласа парать. Кинофорум программи кӑҫал уйрӑмах пуян пулчӗ. Конкурса тӑратнӑ ӗҫсен йышӗнче чикӗ леш енчи режиссерсен тата Раҫҫейри кино ӑстисен картинисем пулчӗҫ. Куракансем ҫавӑн пекех ҫӗнӗлле ӳкерсе йӗркеленӗ «Илья Муромец», «Солярис» фильмсемпе киленме пултарчӗҫ. Ҫакӑн пек питӗ пысӑк Шупашкар фестивалӗ пирӗн хулара иртнишӗн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Ку фестивале эпӗ пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп. Открытинче те пулса куртӑм ӗнтӗ. Ҫак фестиваль вӑхӑтӗнче эпир ҫемьепе «Звезды мне укажут путь» ятлӑ кино кайса куртӑмӑр. Ку кино пире питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен вӑл ҫемьепе курмалли кино. Фестивале тӑратнӑ ӗҫсене сумлӑ тӳресем, кино тытӑмӗнчи ӑстасем тата режиссерсем хакларӗҫ. Илемлӗ фильмсен конкурсӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ятарлӑ парнине Раҫҫей халӑх артисчӗ Эдуард Артемьев тивӗҫрӗ. Кинофестивалӗн гран-прине якут режиссерӗсен Степан Бурнашовпа Дмитрий Давыдовӑн «Ыт» фильмӗ ҫӗнсе илчӗ. Азербайджан хастарӗсен «Последний» фильмӗ регионта ӳкернисенчен чи лайӑххи тесе палӑртрӗҫ тӳресем. Чӑваш Республикин режиссерӗн Марат Никитинӑн «Соучастник» фильмӗ вара чи лайӑх режиссура ята тивӗҫрӗ. Фестивальте мӗн кӑтартнине урӑх ниҫта та кураймӑн, палӑртаҫҫӗ Шупашкарта пурӑнакансем. Кинофорум вӗҫленчӗ, ҫапах та вӑл хӑварнӑ ӑшӑ туйӑм халӑх асӗнче чылай вӑхӑт упранӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Георгий Кривошеин. Чува Чӑваш Енри чи пысӑк ял хуҫалӑх предприятийӗсенчен пӗри. Кӑларакан продукци калӑпӑшӗ те аш-какай туса илессипе малта пырать. Производство пӗрмай аталанса пырать. Ӗҫлеме ҫеҫ мар, канма та пӗлеҫҫӗ Чува компанире тӑрӑшакансем. Ачасене хӳтӗлемелли куна халалласа предприятин ҫӗнӗ ертӳҫисем кунта ӗҫлекенсем валли ҫынсем чи кирли сӑмахсене тӗпе хурса уяв йӗркелерӗҫ. Агрохолдинг ӗҫченӗсен ачисемшӗн шӑматкун усӑллӑ та хаваслӑ иртрӗ. Хӗрачасемпе арҫын ачасем савӑнса кӑмӑлне тултарчӗҫ. Чӑваш Енри чи пысӑк агропредприятин лапамӗнче конкурссем, ӑсталӑх класӗсем ирттерчӗҫ. Юрӑ-ташӑ сасси кунӗпех кӗрлерӗ. Эпир кун пек уявра пӗрремӗш раз ачасемпе килтӗмӗр. Ачасене питӗ веҫех килӗшет, вӗсем выляҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Питӗ лайӑх организаци. Пылак япаласам та, печенисам та тумаллисам пур, рисуноксам ӳкермелли те пур. Пире питӗ веҫ килӗшет, спасибо, тавтапуҫ. Чува компанире аш-какай туса илессипе ӗҫленине пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Калӑпӑшӗ тӗлӗнтерет. Ҫулталӑкне 50 пин тонна ытла. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ уява йӗркелекенсем вӑйӑсене кунта туса кӑларакан продукци ячӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Вӗри чӑх, ҫӑмарта тыт, рецепта пӗл. Кашни ӑмӑрту хӑйне евӗрлӗ интереслӗ те кӑсӑклӑ. Уявра ачасемпе танах аслисем те савӑнчӗҫ. Цыплята бройлеры! Ҫӗр метрлӑ тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑпа сӑрланӑ хӳме те уява илем кӳрет. Хула ача-пӑча куҫӗпе ятлӑ арт-объекта пӗчӗккисем хӑйсемех илемлетнӗ. Аслисем ҫамрӑкраххисене ӗҫре пулӑшса вӗрентсе пыни те пӗлтерӗшлӗ. Агрохолдинг Чува Мегамикс компани ушкӑнне кӗрет. Кунта ҫемье династийӗсем те пур. Ашшӗ-амӑшӗн маттурлӑхне тата тупӑшне курса ачисем те предприятие ӗҫлеме килеҫҫӗ. Тен, уявра савӑнакан ачасем малашне компанишӗн хаклӑ та яваплӑ ӗҫтеш пулӗҫ. Предприяти ӗҫченӗсем кунашкал пысӑк уявсем малашне те ирттерес кӑмӑллӑ. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.